Шиннан барт хилча, кхозлагӀа ша ву боху Дала. Пайхамаран къамел ду, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху, шиннан барт хилча, кхозлагӀа ша ву. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Шиннан барт балахь, цигахь шен къинхетам бу шуна, шегара гӀо а ду шуна, шегара орцо а ду шуна. Цигара хьадаьккхина къоман барт хиларо тӀера бала дӀаойбу аьлла. Имам ШаӀравис дуьйцу, цхьа шо дӀадолу боху, Дала бала ван тӀе а уллий, ван тӀе ца боссабеш. Оцу къоман барт хуьлу техь, ца хуьлу техь. Церан барт хилча, и тӀе ца боссабеш дӀаайбо Дала. Церан барт боьхча, и бала ван тӀе а боссабой, царна дика верг, вон верг, ша верг бале лоцу Дала. Цундела къоман барт бохуш дерг боккха болх бу. Веза хила волчу Дала даимана массо а хенахь барт болуш хийла вай.